i esgobanol. Diolch yn fawr i chi am yr ffasiwn rhy garedig os hynny. Ond i ddechrau'n deg, diolch o galon am y gwahoddiad i ddod i draddodi heno yma. Mae hi yn fraint wirioneddol mor ystredebol alla'r deud hynny fod. A dwi am fentro defnyddio'r clicar os weithio tho. Dechrau da. Uchaf llys Gydwybod. Dyma madrodd ac iddo nemor 4 gair, ond mae mawredd y deud, ond yn y bryder mae mawredd y deud. Gan ei fod yn crynhoi rhywbeth dwfn am linyn nodedig o'r traddodiad Cymreig yn ei ystyr ehangaf. Pan fydd y gyfraith, gryn a'r hyn a ystyrir yn gyfiawnder yn cael ei tynnu i gyfeiriadau tra gwahanol, yr hyn y mae rhaid i ni wneud yn enw Gydwybod ydy holi beth sy'n iawn ac nid o reidrwydd beth sy'n gyfreithlon neu'n gonfensiynol bob tro. Yn y misoedd a'r blynyddoedd diwethaf, rydym wedi gweld penawdau yn adrodd hanesion am ryfel, protest, hawliau cenedlaethol, dioddefiant sifiliaid a'r berthynas gymleth rhwng y gyfraith a moeseg. Boed yn Wcrain, Gaza, neu mewn trafodaethau yma yng Nghymru ynghylch hunaniaeth, y cof a chyfiawnder hanesyddol, mae'r un cwestiwn yn dal i godi. Sut dyla ni ymateb pan gaiff y Gydwybod ei ffigo? Awn ni nôl miliad. A dyma droi at destun ein darlith heno. A hoffwn ddechrau eto drwy fynegu fy niolch am y gwahoddiad i draddodi'r darlith hanes hon. Gan ganolbwyntio ar ddwy enghraifft yn anffodus o anghyfiawnderau mewn gwahanol fathau. Ond ar ôl y gyntaf, efallai bod teitl y ddarlith braidd yn annisgwyl neu yn anerbyniol o bosib. Pam rhoi Capel Celyn a Balesteina yn yr un darlith? Pam mentro cysylltu pentref yng ngogledd-orllewin Cymru gyda gwrthdaro sydd wedi creithio'r dwyrain canol ers degawdau lawer? Wel, dydw i ddim am gymharu'r ddau, am nad oes modd gwneud. Mae'r cyd-destynau, y graddfeydd a'r dioddefiant ac yn wir y goblygiadau yn gwbl wahanol. Nid oes gymesuredd rhwng boddi pentref Cymreig a gwrthdaro sy'n estyn dros genedlaethau ac sydd wedi hawlio degau o filoedd o fywydau. Ac eto, mae yna rhywbeth diddorol i'w weld wrth i ni osod y ddau ochr yn ochr a'i gilydd. Yn yr achosion hyn, gwelwn gymunedau yn ceisio gwneud synwyr o ddigwyddiadau sy'n ymddangos yn fwy na nhw hunan. Gwelwn gymunedau yn ceisio penderfynu pryd y dylid datrys y derbyn ma'n ddrwg i ni, penderfyniad awdurdod a phryd y dylid codi mewn protest. Ac yn glwm wrth hyn oll, mae'r cwestiwn ynghylch y Gydwybod. Dros y ganrif ddiwethaf, mae llawer wedi gweld Tryweryn fel symbol o'r hyn sy'n digwydd pan fel grym gwleidyddol a dymuniadau cymuned leol yn gwrthdaro. Yn yr un modd, mae'r digwyddiadau yn Israel a Balesteina wedi gorfodi Cristnogion ac eraill ledled y byd i wynebu cwestiynau hynod anodd ynghylch rhyfel, dioddefaint, diogelwch ac urddas dynol. Rwan cam syniad cyffredin ydy meddwl mae astudiaeth o'r gorffennol yn unig ydy hanes. Mewn gwirionadd, mae'n astudiaeth ynghylch cwestiynau sydd yn parhau. Pam fod rhai digwyddiadau'n dal i fyw yng nghof cenedl? Pam fod rhai llefydd yn troi'n symbolau? A pham fod rhai straeon yn dal i herio cydwybod pobl blynyddoedd lawer wedi i'r digwyddiadau hunan fynd heibio? Rwan yn y cyd-destun anghydffurfiol ehangaf, mae hanes Cymru'r cyfnod modern ac yn y cyfnod modern diweddar
yn hanes pobl a ffurfwyd gan y capel, gan yr ysgol Sul, gan y Beibl Cymraeg ac yn aml, gan gred y ddofn ei bod y rhaid i ffydd wneud mwy na chysuro'r unigolyn. Mae rhaid iddi hefyd ofyn cwestiynau anodd i gymdeithas. Dyma hanes pobl a ddysgodd fesul wythnos am Nathan yn herio Dafydd, Amos yn condemnio anghyfiawnder, Micha yn galw am drigaredd, ac am Iesu yn ateb y cwestiwn creiddiol hwnnw, pwy yw fy nghymydog? Felly wrth i ni ddechrau'r daith hon o Gapel Celyn i Balesteina, cofiwn nid y digwyddiadau hunan fel y cyfryw ydy'n prif ffocws, ond y cwestiynau sydd yn ei sylfaenu. Beth sy'n digwydd pan ddaw pobl gyffredin i gredu fod rhywbeth cyfreithlon yn anghyfiawn? Sut gai cydwybod ei ffurfio? Ac o ble daw'r dewrder i weithredu pan fydd gryn, cyfraith a chyfiawnder yn ymddangos fel petan nhw yn gwrthdaro a'i gilydd. Felly oes na'r fath beth a chydwybod grisnogol nodedig? Wel, yr ymateb naturiol gan rai fydda nag oes. Wedi'r cyfan, mae cydwybod yn perthyn i unigolyn, nid i genedl gyfan. Gall dau Gymro fod yn grisnogion ffyddlon, yn darllen yr un Beibl ac yn addoli yn yr un capel, ond eto ddod i gasgliadau tra gwahanol ynghylch gwleidyddiaeth, rhyfel neu gyfiawnder cymdeithasol. Nid oes gan Gymru un llais, ac ni fu ganddi erioed. Ac eto, yn wastad ond, efallai na dyna ddiwedd y stori. Mae haneswyr ac athronwyr fel ei gilydd wedi awgrymu bod modd i ni siarad am rywbeth tebyg i gydwybod gyfunol. Nid fel meddwl unedig bod pawb yn credu'r union yr un peth, ond fel traddodiad moesol sy'n siapio'r cwestiynau y mae cymdeithas yn ei gofyn. Mi ddisgrifiodd yr hanesydd E.P. Thompson hyn fel Cultures of Moral Expectation, sef diwylliannau sy'n etifeddu syniadau penodol am gyfiawnder a thegwch a chyfrifoldeb. Yn yr un modd, dyna chi'r athronydd Charles Taylor yn dadlau fod cymdeithasau yn byw o fewn moral imaginaries. Hynny ydy, dychymyg moesol sy'n ffurfio'r fframwaith y mae pobl yn ei defnyddio i ddallt y byd cyn iddyn nhw lunio barn benodol. Ond efallai mae Alistair MacIntyre sydd yn mynegu'r syniad hwn groewaf, drwy ddatgan, I can only answer the question, what am I to do, if I can answer the prior question of what story am I a part. Felly, os ydyn ni am ddallt y gydwybod Gymreig fel cysyniad, mae rhaid i ni ofyn cwestiwn llawer mwy sylfaenol. Pa stori sydd wedi ffurfio Cymru? Ac yn syth bin, wrth gwrs, does na ddim ond un stori benodol fel y cyfryw. Fel rhan o hanes Cymru, ceir straeon am y Celtiaid, y tywysogion canoloesol, y diwydiannu trwm, y mwyn gloddwyr a'r mudiadau gwleidyddol modern. Ond, am ganrifoedd lawer, y stori a gafodd y dylanwad mwyaf ar fywyd benyddiol llawer o Gymru oedd y stori grisnogol anghydffurfiol. Fel y gwyddom, i genedlaethol Gymru, nid adeilad crefyddol yn unig môr capel. Roedd yn sefydliad cymdeithasol a diwylliannol eithriadol bwysig. Roedd y capel yn un o'r ychydig sefydliadau a gysylltau i gymunedau ledled y wlad. Erbyn canol bedwaredd ganrif ar 15, roedd systema cyfreithiol annibynnol Cymru wedi diddymu. Nid oedd prifysgol na llyfrgell genedlaethol ac ychydig iawn o gyrff cenedlaethol oedd yn bodoli. Ond, byddai miloedd yn ymgynnull yn wythnosol mewn capeli a weithredau drwy gyfrwng y Gymraeg, gan feithrin ymdeimlad o berthyn i gymuned foesol ehangach.
ac yn y cyd-destun hwnnw, ffurfwyd cydwybod gyhoeddus Gymreig benodol, ac yn raddol gwreiddwyd cwestiynau penodol yn y chymig moesol amryw, nifer ohonynt yn gwestiynau beiblaidd. Beth yw cyfiawnder? Beth yw cyfrifoldeb? Beth yw dyletswydd y grym at y gwan? Pryd mae I fuddod yn rhinwedd a pryd mae'n troi'n gydsyniad tawel? A beth sy'n digwydd pan gaiff grym ei gam ddefnyddio? Dyma pam y gwelir patrwm diddorol yn hanes modern Cymru. Dro ar ôl tro gwelir mudiadau yn pwysleisio cyfrifoldeb moesol uwchlaw bydd personol. Gwelwyd hyn yn ymgyrchoedd dros ddiwygio democratiaeth, yn y frwydr dros addysg, yn atblygiad undebau llafur, ac yn yr ymateb I anghyfiawnderau economaidd mewn ardaloedd diwydiannol. Nid yw'n ddamweiniol felly I Gymru ddatblygu traddodiad cryf o brotest foesol. Ar un olwg, mae bodolaeth fel cenedl leiafrifedig a wynebau heriau dirfodol ac erledigaethau lu wedi dylanwadu'n fawr ar ei ethos, ac felly hefyd ei hanian grisnogol, gan gynnwys y cyd-destun Catholig, Uniongred, Anglicanaidd ac ati. Yn y cyd-destun hwn, y daw'r syniad Cymreig o gydwybod. Felly a oes yn ar fath beth a chydwybod grisnogol Gymreig? Nid felly os golygu'r un safbwynt gwleidyddol neu un ideoleg benodol, ond os ydym yn golygu traddodiad moesol a lunwyd dros ganrifoedd a chanddo reddf gyhoeddus sy'n gofyn cwestiynau anodd pan fo grym a chyfiawnder yn ymwahanu neu'n wir yn gwrthdaro a'i gilydd, yna gellir fe ellir dadla fod rhywbeth tebyg iawn wedi bodoli. A fel y nodwyd, os oedd y capel yn ddylanwadol yn meithrin y gydwybod grisogol Gymreig a Chymraeg yn y canrifod diweddar, wel beth fu'n meithrin cydwybod y capel ei hun? Mae amryw ffactorau gan gynnwys diwygwyr, diwinyddion a phregethwyr, ond yn sylfaenol, yr ateb wrth gwrs ydy'r Beibl, yr ysgrythyr a'r gair. Mae'n hawdd iawn I ni heddiw efallai golli golwg ar ba mor radicalaidd ydy'r ysgrythyr. Yn llawer rhy aml, caiff y Beibl ei bortreadu fel rhyw lyfr sy'n mynnu I fuddod, trefn ac ymostyngiad, ond wrth graffu ar gynnwys y gyfrol ac unigolion fel y sawl sydd ar y sgrin, fe welir mwy na hynny. Mae darlun tra gwahanol i'r darlun un ochrog o ufuddod fel y cyfryw. Pan gaiff pobl ei galw I ofyn cwestiynau anodd a herio grymoedd, mae'r agwedd honno mor greiddiol ar sawl unigolyn a hanesyn yn y Beibl. Ac mae hwn yn bwynt hynod bwysig i'r ddarlith hon. Am ganrifoedd daeth cenedlaethol Gymru I weld y straeon hyn fel lens I ddehongli'r byd o'i cwmpas. A dyma pam y cafwyd cymaint o ymgyrchoedd moesol yn aml o gefndir anghydffurfiol. Gwelwyd hyn arbennig yn y mudiadau gwrthgaethwasiaeth yn y 19fed ganrif a'r bedwaredd ganrif ar 15. Fel y gwir sawl un ohonoch, bob ochr i'r Iwerydd, bu Cymru fel Morgan John Rhys, Robert Everett, y gŵr sydd ar y chwith, Gwilym Hiraethog, y gŵr drwsesau iddo, a Laura Jones, I gyd yn dadlau nad oedd ddim ddigon I gondemnio caethwasiaeth mewn geiriau yn unig. Rhaid oedd gweithredu. Rhaid oedd mynegu'r gydwybod mewn bywyd coeddus, ac yn aml ei man cychwyn oedd yr un egwyddor greiddiol honno a welir yn llyfr yr actau, y 5 bennod ar 9fed adnod ar 20, sef ei bod yn rhaid I fyddhau I Dduw yn hytrach nag I ddynion. Dyna mewn sawl ffordd oedd hanfod y gydwybod anghydffurfiol hon. Nid anghydffurfio mwyn bod o wahanol, ond gwrthod cydymffurfio pan oedd y gydwybod yn mynnu fel arall, wrth weithio ar gyfer addysg I bawb, wrth geisio democratiaeth I bawb,
ac wrth geisio selio undebau llafur. Wrth gwrs, mae rai bod yn ofalus a pheidio goramantu'r gorffennol, oherwydd fel y gwyddom, bu nifer o Gymru, nifer o Grisogion yn fodlon derbyn caethwasiaeth a sawl anghyfiawnder cymdeithasol arall, ac yn wir mi ddefnyddwyd os nad camddefnyddio'r Beibl i'r perwyl hwnnw. Ond dyna sy'n gwneud y Beibl yn bwysig. Nid yw'n cynnig fformiwla sy'n dwt ar gyfer pob sefyllfa. Yn ytrach, mae'n hyfforddi'r gydwybod i adnabod y gwahaniaeth rhwng grym a chyfiawnder. Fel y dadleuar athronydd Eleanor Stamp, mae naratif ar ysgrythyr yn dysgu pobl i adnabod twyll y galon a ffurfio'r rhinweddau sydd eu hangen i ddewis daioni. Mewn geiriau eraill, mae'r Beibl yn fwy na chyfrol o reolau. Mae'n ysgol sydd yn siapio'r dychymyg moesol. Mae rhaid i fyddhau i Dduw yn hytrach nag i ddynion. Rwan pan soniwn ni am drywerin heddiw, mae peryg i ni ddychmygu mai yno y dechreuodd stori dadleoli cymunedau Cymraeg gan rymoedd eraill, ond nid felly y bu. Cyn Capel Celyn, cafwyd anghyfiawnder mynydd Epynt. Ac o ran diddordeb, faint yma sydd wedi clywed am hanes mynydd Epynt? Rhan fwyaf, mae'n debyg. Ym 1940, yng nghanol argyfwng yr Ail Ryfel Byd, mi benderfynodd y swyddfa ryfel Brydeinig gipio tua 30,000 o erwau o dir ar fynydd Epynt Powys. Pam? Mwyn sefydlu y safle maes ymarfer milwrol, safle sydd yn dal i fod hyd heddiw. Roedd y rhesymeg yn glir, roedd Prydain mewn rhyfel eithriadol ac roedd angen lle i hyfforddi milwyr. Ond fel sy'n digwydd mor aml, mae'r hynna'n ddengys yn rhesymegol ar bapur yn boenus i fywydau pobl go iawn. Mi ddiflannodd 54 fferm. Gwasgarwyd teuluoedd fu'n byw yn yr ardal am genedlaethau, a diflannodd poblogaeth, ffordd o fyw a chymuned gyfan. Yn ei astudiaeth hynod o'r digwyddiad hwn, datgan Herbert Hughes i gymuned mynydd Epynt gael ei dadwreiddio dros nos bron. Roedd Epynt yn gymdeithas amaethyddol glos Gymreig i haith ac arferion, atgofion a rhwydweithiau cymdeithasol ei hun. Pan adawodd y trigolion, darfu hynny. Yn wir, mewn adroddiad o'r cyfnod, nododd Iorwerth Pete eiria un wraig leol a welodd y dadwreiddio hwn, y dadwreiddio gorfodol hwn, fel y ganlyn. Mae'n ddiwedd byd yma. A dyma eto eiria sydd yn taro'r glust a'r galon. Gyda grym proffwyd fel Jeremia mewn difri. Nid diwedd y byd a welai'r wraig, ond diwedd byd. Byd cymuned mynydd Epynt. A ffurfwyd gan iaith, teulu, traddodiad a chymuned. Byd lle roedd i bob cae enw, atgofion ynghlwm wrth bob llwybr a stori wrth bob craig. Rwan fel y nodar ysgolhaig Ian Biggs, mae tirweddau yn cadw cof. Pan gaiff cymuned i dileu o'r dirwedd, erys y cof hwnnw fel math o glwyf diwylliannol. Dyna pam fod Epynt yn parhau i fod â lle arbennig yn y chymnig Cymru heddiw. Ac oherwydd cyd-destynau y rhyfel, bu cryn dipyn o llai o wrthwynebiad cyhoeddus nag a welwyd yn ystod y blynyddoedd nesaf yn achos boddi Tryweryn. Rwan mi grewyd clwyf tawel yng nghof Cymru gyda dadleoli gorfodol mynydd Epynt. Daeth clwyf cyhoeddus gyda Capel Celyn. Ar yr wyneb ymddangosar ddadl yn fwy seml ac felly'n fwy perswadiol. Roedd dinas Lerpwl yn chwilio am gyflenwa dŵr newydd. Nododd peirianwyr mai Dyffryn Tryweryn yng Ngogledd Cymru a fuasa'r safle mwyaf addas
ar gyfer cronfa ddŵr. Roedd y cynllun yn dechnegol effeithiol ac yn economaidd apelgar. Ond fel y gwelir dro ar ôl tro drwy hanes, mae atebion technegol effeithiol, ymddangosiadol a'r goeddiadol yn aml yn cuddio cwestiynau moesol. Beth am y bobl oedd eisoes yn byw yno? Beth am eu cartrefi, eu cymuned, eu dyfodol? Ond roedd yr ateb yn glir, a nifer ledled Cymru yn ei chefnogi, rhaid oedd gwrthwynebu. Deuai cefnogaeth o dŷ capeli i wrthwynebu'r benter hon. Daeth cefnogaeth o dŷ awdurdodau lleol, llenorion, ymgyrchwyr ac aelodau Seneddol Cymru, gyda 35 o blith 36 aelod Seneddol Cymreig yn gwrthwynebu'r cynllun hwn mewn pleidlais yn San Steffan. Ac eto, mi basiwyd deddf corfforaeth Lerpwl ym 1957. Dyna'r ffaith hanesyddol bwysicaf. Yn anffodus, mae'n wirionedd cyffredin fod yna hanes niferus o bentrefi a gollwyd i gronfeydd dŵr, i ffyrdd newydd ac i ehangu trefol yng Nghymru a'r tu hwnt, a bod Tryweryn yn un enghraifft o blith nifer. Ond, roedd yr hyn a wnaeth Tryweryn yn wahanol. Teimlai amryw yng Nghymru iddyn nhw golli eu llais. Ac ni chawsant wrandawiad. A dyma arwyddocâd dwisach. Nid stori am ddŵr, nac am waith peiriannol, nac am bentref yn bennaf mohoni. Mae hefyd yn stori am lais. A'r lleisiau hynny yn llefain yn yr anialwch. Yn y cyd-destun hwn, mae sylwadau yr athronydd Hannah Arendt yn eithriadol bwysig. Oherwydd dadleuodd Arendt, mae un o'r ffurfiau mwyaf dwys ar ddad-rymuso gwleidyddol pobl ydy pan gawn ni ein heithrio rhag cael ein clywed. Nid colli dadl ydy ystyr hynny. Mae'n deimlad llawer mwy sylfaenol, sef y teimlad fod ein barn yn gwbl amherthnasol, waeth beth ddywedwn. Yn 9fed bennod o'i chyfrol hynod Dechreuadau Totalitariaeth a goeddwyd yn 1951, noda Arendt, mewn cyfieithiad Saesneg, "The fundamental deprivation of human rights is manifested first and above all in the deprivation of a place in the world which makes opinions significant and actions effective. We become aware of the existence of a right to have rights and a right to belong to some kind of organized community only when millions of people emerged who had lost and could not regain these rights due to the new global political situation. This extremity, meddai, and nothing else, is the situation of a people derived of human rights. They are deprived not of the right to freedom, but of the right to action. Not of the right to think whatever they please, but of the right to opinion." I lawer yng Nghymru, dyna oedd gwir ystyr Tryweryn, gan i'r broses ddatgelu rhywbeth pwysig am berthynas Cymru a'r wladwriaeth Brydeinig. Y tro hwn, yn wahanol i epynt, nid oedd modd cuddio'r tensiwn y tu ôl i'r gyfwng rhyfel. Roedd Cymru wedi mynegu gwrthwynebiad drwy sianeli democrataidd, ac eto aeth y cynlluniau rhagddynt. A chaiff i ni dystio yn ogystal ar dudalen flaen rhifin y 7 Awst 1957 o Goleuad, lle cafwyd myfyrio ar y penderfyniad hwn wrth drafod yr hyn a elwir yn bil Tryweryn. Yn y fan hon canmolir yr aelodau Seneddol Cymreig am fod wedi pleidleisio'n unfryd unfarn yn erbyn y mesur, ond fel y sylwyd eisoes, roedd na un wedi pleidleisio o blaid y mesur. Ond mae gweddill y drafodaeth yn hynod drawiadol ac yn cyfleu rhwystredigaeth y golygydd yn ogystal â'r diamadferthedd roedd llawer wedi ei deimlo. Gyda golwg ar y mater hwn,
Fel llu o faterion eraill sydd a wnelon ta Chymru, y ffaith sylfaenol ydyw na chydnabyddir gan y Senedd Brydeinig fod Cymru yn genedl na bod Cymru yn uned ddaearyddol na gwladwriaethol. Nid yw buddiannau Cymdeithas Fechan o Gymru yng nghefn gwlad gyda'i capel a'i mynwent, gyda'i cartrefi, ei diwylliant syml a'i hiaith, a'i traddodiadau yn cyfrif o gwbl. Nid yw'r ffaith fod holl aelodau Seneddol Cymru sydd wrth gwrs o hyd yn gorfod meddwl am farn a theimlad eu hetholwyr yn gwrthwynebu o ddim pwys. Y mae wedi benderfynu yn ôl rheolau a deddfau democrataidd a rhyddid, ac yna rhyw dinc o goegni yn y sylw cloi hwnnw. A thrachefn, na i ddim darllen y testyn yma ar ei hyd, ond gwelwn yma yr un math o rwystredigaeth ac ymdeimlad a diddymdra wrth i'r awdur bersonoli Llywodraeth Prydain fel rhyw juggernaut, hynny ydi rhyw rym gorchfygol. Ac mae'n ddorol y frawddeg lo sy'n eitha hir, mae'n datgan heb os, a mae juggernaut mawr Lloegr gyda buddiannau i dinasoedd mawr a'i diwydiannu llwyddiannus, gyda'i hiaith ysgubol, ei diwylliant a'i harferion cymysg, gyda'i hawch am ddarostwng a meddiannu allan yr ffordd yng Nghymru fechan, ac fel yr oedd gyda cherbyd mawr yr eilyn yn India, gwair neb a ddigwyddo, a'i o fodd a'i o anfodd fod ar ei llawybr. Datganiad cryf sy'n cysylltu hanes olwynion dinistriol Jagannath yn Orisa yn uniongyrchol a juggernaut mawr Lloegr, gan rybuddio bod y beirianwaith wladwriaethol ddall hon yn rholio ymlaen drwy Gymru fechan. Gwau unrhyw un sy'n sefyll yn ei llwybr. Mae'r ddynamig ddinistriol hon yn adlewyrchu rybuddion Hannah Arendt ynglŷn â cholli presenoldeb gwleidyddol fel y sylwyd eisoes. P'un a gant ei sathru drwy fwriad neu drwy esgylistod gryn di-fater, bydd y rai sydd ar lwybr y juggernaut yn colli eu hawliau gwleidyddol doed a ddel. Am y rheswm hwn, ymysg eraill, mae gennych chi ysgolheigion megis Ed Atkins a Nia Wyn-Jones a John Davies oll yn ystyried Tryweryn fel trobwynt yn atblygiad ymwybyddiaeth genedlaethol fodern Cymru ac o bosib ymwybyddiaeth foesol Cymru. Daeth yn amlwg os oedd Cymru am ymddiffyn ei chymunedau, ei hiaith a'i hadnoddau, roedd angen llais gwleidyddol arni. Dyna pam y daeth Tryweryn yn symbol, a cofiwch Tryweryn yn arwyddau'r hanesyddol sy'n dal i'n hysgogi hyd heddiw. Ron y 1962, 2 blynedd cyn boddi Capel Celyn, a 5 mlynedd wedi i'r mesur gael ei basio, mi draffododd Saunders Lewis un o'r darllediadau mwyaf dylanwadol yn hanes Cymru fodern, sef tynged yr iaith. Ac yng nghanol y ddarlith honno, ceir brawddeg sydd wedi ymgartrefu'n ddwfn yng nghof cenedlaethol Cymru. Yr iaith yw'r cyfrwng y mae cenedl yn byw ynddo. Yn aml, dyfynnu y geiriau hyn mewn trafodaethau am bolisi iaith neu ddiwylliant, ond mae'r syniad yma'n gyfleu yn un sy'n llawer mwy dwys na dadl ieithyddol. Mewn gwirionedd, mae'n ymwneud â'r cysyniad o gymuned. Mae pob cymuned yn byw trwy gyfrwng penodol, trwy gyfrwng iaith, y cof y mae cymuned yn deall ei gorffennol drwyddo, a thrwy gyfrwng straeon y mae'n trosglwyddo ei gwerthoedd ac yn ffurfio ei hunaniaeth, ac yn aml drwy weddia. Dyna pam nad yw colled iaith fyth yn nemor golli geiriau. Am hyn roedd hanes Capel Celyn mor bwerus i lawr y Gymru. Collwyd cartrefi a chollwyd cymuned Gymraeg eu hiaith. Yn yr ystyr yma, mae geiriau Saunders yn adleisio mewn ffordd ofn gyda'r cwestiynau sy'n sail i'r ddarlith hon heddiw. Oherwydd pan bydd cymuned yn colli'r cyfrwng y mae'n byw trwyddo, nid geirfa yn unig sydd mewn peryg. Mae byd yn mynd ar goll. Mae rhywbeth dirfodol yn cael ei darro.
Ac mae yna agwedd drawiadol arall sy'n hynod berthnasol i'r ddarlith hon heno, sef bod y capel a gymerodd Capel Celyn ei enw ganddo yn gapel yn perthyn i'r eglwys Bresbyteraidd o ran traddodiad, a dim ond un capel oedd yng Nghwm Celyn. Pan geiwyd drysa'r capeli hwnnw, ceiwyd drysa ar yr achos. Felly, fel y gwelwyd, gydag epynt a thryweryn, pan fydd byd yn diflannu, mae'r golled ymestyn ymhell y tiwnt i dir neu adeiladau. Dyna pam fod y digwyddiadau hynny yn parhau i siarad â ni hyd heddiw. Rwan mor ddylanwadol oedd y capel ym mywyd Cymru, ni fu ei weledigaeth erioed yn gwbl gaeth i Gymru ei hun. Mewn gwirionedd, un o nodweddion mwyaf diddorol anghydffurfiaeth Gymreig mewn gwahanol ffyrdd oedd ei gallu i gyfuno cariad dwfn at gymuned leol a synwyr cryf o gyfrifoldeb tuag at y byd ehangach. Dyna i chi Henry Richard o Dregaron, enghraifft, yr apostol heddwch fydda'n datlan ddiflino yn erbyn rhyfel ac o blaid datrys anghydfoda drwy drafodaeth a chymod. Anfonodd Capeli Cymru o bob enwad genhadon i bob cwr o byd, nid yn unig i bregethu neu geisio dilynwyr, ond hefyd i sefydlu ysgolion, ysbytai a mentrau addysgiadol. Codwyd ariad dros y tlawd, cefnogwyd ymgyrchoedd yn erbyn gaethwasiaeth, ac yn yr 20fed ganrif cododd llawer eglwysi a chapeli lleisia yn erbyn systema anghyfiawn megis apartheid ac agweddau eraill. Yr hyn sydd yn uno'r ymdrechion anodwyd ydy'r syniad syml ond chwyldroadol nad yw cyfrifoldeb moesol yn dod i ben gyda ffin cymuned cenedl na gwlad. A dyma'n wir galon dameg y Samariad Tregarog. Yn aml darllenwn y ddameg fel pe bai Iesu'n atab y cwestiwn y cyfreithiwr pwy yw fy nghymydog. Ond mewn gwirionedd mae Iesu yn gwneud rhywbeth llawer mwy heriol. Nid rhoi diffiniad newydd i'r hyn olygir wrth gymydog a wna Iesu, ond troi'r cwestiwn wyneb i weired, gan ofyn ta diwedd y ddameg pwy oedd yn gymydog i'r dyn a syrthiodd ymhlith lladron. Newid ymddangosiadol fach o bosib. Mae pwy yw fy nghymydog i yn ceisio gosod terfynau ar ein dyletswydd, pa mor bell mae nghyfrifoldeb i'n ymestyn, pwy sy'n gymwys i dderbyn fy nghydymdeimlad. Tra bo'r ail gwestiwn yn ymwneud â chymeriad. Nid gofyn pwy sy'n heiddi fy sylw am na, ond gofyn pa fath o berson ddylwn ni fod. Felly os ydy pob person yn dwyn delw Duw, yna ni ellir cyfyngu'r alwad i gyfiawnder tregaredd a chariad tuag at un llwyth, un genedl yn unig. Mae cylch y gymdogaeth yn eang. Ac felly cyreiddwn Balesteina. Nid fel cymhariaeth a thryweryn nac epynt, nac fel ymgais i osod digwyddiadau mor wahanol ar yr un raddfa, ond yn hytrach fel prawf o'r gydwybod. Mae hanes epynt a Capel Celyn yn ein dysgu ni mae'r hyn sy'n bwysica ydy sut yr ydym yn ymateb pan fu dioddefaint pobl eraill yn mynnu ein sylw. Dyna'n y pen draw brawf y gydwybod. Felly cyn mynd gam ymhellach, mae angen ymlinellu 3 pheth yn gwbl glir. Yn gyntaf, mi oedd ymysodiadau Hamas ar y 7th o Hydref 2023 dros 1,000 o ddiwrnodau nôl bellach yn erchyll. Lladdwyd sifiliaid, cipwyd gwystlon a difethwyd cymunedau. Ni ddylai unrhyw gydwybod anwybyddu'r boen honno. Yn ail, mae'r golled ddynol yn Gaza wedi bod yn drychu'n ebus. Wrth i'r rhyfel fynd ragddo, mae degau o filoedd o Balestiniaid wedi colli eu bywydau. Mae cymunedau cyfan wedi dadleoli ac mae dioddefiant y sifiliaid wedi cyrraedd lefelau sy'n anodd i dychmygu. Drachefn, ni ddylai'r gydwybod Gristnogol nac unrhyw gydwybod fod heb ei ffrocio gan hyn.
Ac yn drydydd, nid oes rhai dewis rhwng y ddau wirionedd mewn difri. Ac efallai mai dyna lle mae'r traddodiad Cristnogol ar ei gryfa. Nid yw'n mynnu ei bod y rhaid cyfyngu neu chwyddo'r naill boen mwyn cydnabod y llall. Gall cydymdeimlad ddigwydd am mwy nag un gymuned ar yr un pryd. Gall teimlo dros fwy nag un rhiant, mwy nag un plentyn a mwy nag un person ddigwydd yr un pryd. Mae hynny'n bwysig, oherwydd mae un o gymhlethdodau mawr Israel a Balesteina ydy'r ffaith fod dwy stori ddynol o'i mewn ynghlwm mewn gwrthdaro am yr un darn o dir. Yr naill law, ceir hanes pobl Iddewig, yno neu o dras Iddewig, fy'n byw am ganrifoedd dan gysgod erledigaeth, alltudiaeth ac yn y pen draw yr Holocaust, a nwthan dyheu am lonyddwch. I lawer, roedd sefydlu Gwladwriaeth Israel yn ymddangos fel manter wleidyddol ynghyd a dyngarol mwyn sicrhau goroesiad cenedl. Ond ar y llaw arall, ceir hanes Palesteiniaid a brofodd ddadleuoliad ar draws y canrifoedd hefyd, yn bobl a gollod dir a gorfodwyd ar amryw statws ffoadur ar raddfa enfawr ym 1948 adeg yr hyn a elwir yn Nakba neu'r drychineb ac ynghynt. Dyma sy'n gwneud y gwrthdaro mor anodd. Mae'r ddwy stori boen eithriadol. Mae'r ddwy drawma wirioneddol gymleth, ac mae'r ddwy golledion enbydus. Dyna'r pam mae na ellir deall y sefyllfa gyda rhyw fydolwg deuaidd, gyda garwyr ar y naill law a dioddefwyr ar y llall. Yn y cyd-destun hwn, y mae ymateb llawer eglwysi wedi bod yn odedig. Yn ytrach na datgan ffyddlondeb diamod i'r naill ochr neu'r llall, mae datganiadau gan Eglwys Presbyteraidd Cymru, cytun a Chyngor Cenedlaeth y Byd wedi mynegu galwadau cyson am heddwch ar angen i amddiffyn sifiliaid, sicrhau gofal dyngarol, rhyddhau gwistlon a chyfiawnder parhaus. Felly nid gwleidyddiaeth yn unig sydd dan sylw. Mae ymnelo'r cyfan hefyd a gweledigaeth. A dyma lle mae gwaith dau athronydd yn bwysig a dwi yn tynnu at y terfyn gyda'r ddau yma. Mi ddadleuodd Edward Said fod un o drasiedïau mawr yn cael ei weld yn hanes Palesteina. A hynny'n gysylltiedig â'r ffaith nad oedd y Palesteiniaid yn cael ei gweld fel bodau dynol. Nid oedd yn awgrymu ei bod yn anweledig yn gorfforol, dadleuai fod cymdeithasau a llywodraethau yn llawer rhy aml yn methu ei gweld fel pobl hanesyddol cyflawn, gyda'i lleisiau, eu hatgofion, eu hawliau a'i dynoliaeth eu hunan. Fel y noda Said yn ei gyfrol The Question of Palestine, nid oes sloganau trefedigaethol megis gwlad heb bobl yn awgrymu bod y dirogaeth yn wag yn gorfforol, yn ytrach cawsau thrigolion eu trin yn systematig fel pobl nad oeddent yn cael ei ystyried yn genedl o gwbl, yn ddim mwy na charfan ddinod o frodorion, heb na hunaniaeth, genedlaethol na hawliau. Yn y pen draw, nid brwydr dros linellau'r fap yn unig mo hwn, myna Said, ond brwydr dros yr hawl sylfaenol i fodoli fel endid dynol a gydnabyddid o fewn stori'r ddynoliaeth. Boed ni'n cytuno a phob manylun o ddadansoddiad Said neu beidio, mae'r cwestiwn ma'n ei godi yn un moesol dwfn, sef beth sy'n digwydd pan na fyddwn nhw'n gweld pobl yn iawn. Yn y cyd-destun hwn, mae'n bwysig cofio hefyd lais Iddewig mawr yr 20fed ganrif, Abram Joshua Heschel. Dadl Heschel yw mae'r perygl mwyaf a wyneba fywyd moesol ydy nid drygioni amlwg yn unig, ond difaterwch. Ychydig sy'n euog, ond mae pawb yn gyfrifol, meddai. Felly gwaith y Gydwybod ydy gwrthod ymgenefuno dioddefaint i'r fath radda nes ei derbyn fel rhyw ffaith anochel. Yn hyn o beth, mae weledigaeth yn cydfynd ar traddodiad proffwydol a fu mor ddylanwadol ar fywyd crefyddol Cymru, gyda'r alwad i weld a gwrando a pheidio
a chaniatau i boen eraill fynd yn anweledig. Wedi'r cyfan, nid yw llawer o anghyfiawndera'r byd yn dechrau gyda chasineb, ond gyda dif a terwch. A dyna pam fod geiriau'r athronydd hynod Simon Veil mor bwerus heddiw. Rhoi sylw ydy'r math prinaf a ffuraf o heilioni. Nid pwrpas cydwybod ydy darparu atebion pendant, ond gwrthod troi'n golygon y maith. Dyna wnaeth y Samaria Tregarog. Ac efallai mai dyna'r wers bwysicaf i'w dysgu wrth i ni drafod a pheidio bod ofn trafod Balesteina ac Israel yn y ddarlith hon. Nid dadlau bod gennym yr atebion na'r datrysiadau clir ar gyfer y gwrthdaro sydd wedi para ers cenedlaethau a ddylem, ond bod â chydwybod Gristnogol mwyn gwrthod gadael i ddioddeffaint ddigwydd heb ei gweld. Rhan wrth edrych dros y daith a wnaed heno, o Epynt i Gapel Celyn ac o Dryweryn i Balesteina, dawn amlwg nad yw'r cysylltiad rhwng y storiau hyn yn amlwg yn ei hanes neu hamgylchiadau gwleidyddol. Mae'r gwahaniaethau rhyngddyn nhw rhy fawr, a byddai ceisio i gosod ochr yn ochr ei gilydd yn gamarweiniol. Ond yr hyn sy'n ei cysylltu ydy'r ffordd maen nhw'n gorfodi pobl i wynebu cwestiynau moesol na ellir eu hosgoi yn rhwydd. Mae hanes Epynt a Thryweryn yn atgoffa ni nad yw cyfrifoldeb bob amser yn dileu anghysur moesol. Gwneud y penderfyniadau hynny drwy brosesau cyfreithiol. Fe wnaed hynny. Roedd gan y wladwriaeth yr awdurdod i weithredu ac eto i lawer erys teimlad nad oedd y cwestiwn pwysicaf wedi ateb. Nid a ellid gwneud rhywbeth, ond a ddylid ei wneud. Yn yr un modd, mae Israel a Balesteina yn cyflwyno sefyllfa lle mae hawliau, ofnau, atgofion a chyfiawndera cystadleuol yn cydfodoli. Nid yw'r gwrthdaro yn ei rannu ei hun yn daclus rhwng y da a'r drwg. Mae'n cynnwys hanesion am golled, 2 gof cenedlaethol o drawma a 2 gymuned sy'n ei gweld eu hunan mewn ffyrdd gwahanol fel dioddefwyr. Dyna sy'n gwneud unrhyw ddyfarniad moesol mor anodd. Ac efallai mae un o beryglon ein hoes ni ydy'r awydd i gyrraedd casgliadau yn rhy gyflym. Dyda ni ddim yn hoff o amwysedd. Da ni isio atebion, y naill neu'r llall. Mae cyfryngau cymdeithasol a dadlau gwleidyddol yn aml yn ein gwahodd i ddewis ochr, ond mae'r traddodiad Cristnogol ar ei orau yn gwrthsefyll y demtasiwn honno. Nid yw'n dechrau ag atebion, mae'n dechrau drwy wrando, gyda gostyngeidrwydd a chyda'r gydnabyddiaeth nad yw unrhyw unigolyn na chenedl yn meddu ar y gwir yn llwyr. Mae hynny'n arbennig o ddiarhebol pan drafodwn ddioddefaint pobl eraill. Gallem esbonio digwyddiadau, gallem ddadansoddi polisiau, gallem drafod hanes a gwleidyddiaeth, ond erys rhywbeth sy'n gwrthsefyll pob esboniad. Profiad byw, y rhai sydd wedi colli cartref, teulu neu gymuned. A dyna falla ydy'r llinyn sy'n rhedeg trwy'r ddarlith gyfan hon. Nid chwilio am gymariaethau rhwng Epynt, Capel Celyn, Tryweryn a Balesteina, ond ar chwilio sut y mae cymunedau'n ymateb pan fo grym, y cof a'r cyfiawnder, unrhyw fath o gyfiawnder yn gwrthdaro a thanfygythiad. Rhaid felly meithrin cydwybod sy'n parhau i'w wrando, i gwestiynu a cheisio'r hyn sy'n iawn pan fo'r llwybr o'i flaen yn aneglur. A dyna'n wir a welir yng ngeiria Mererid Hopwood yn ei cherdd hynod dwi am ei dyfynnu i gloi heno, sef y maes stafell. Yma rhaid i ni geisio a chamu drwy wrando a thrwy weld. A dyma'r pennill clo i'r ddarlith hon. Diosg drais desgu drom a saf ar drothwy'r stafell, trothwy nad yw mwy ymhell a mentra, cama drwy'r cil i'w heddwch, na fydd eiddiw. Dere, mae yn dy aros, cura nawr, cei goncro'r nos,
A beth am ein unau guro ar ddrws cydwybod a pheidio a gofni'r gwirioneddau moesol sydd yn ein wynebu ni gyd, bob un.